bishoboka jewe ntacyo mpfa n'u Rwanda nta n'icyo mpfa n'ubutegetsi bw'u Rwanda nta na byinshi narinda baziko byinshi n'ibyo umuntu agenda asubiza abikura ku byo bonyene bavuze ikibi ntitwogira kujya bagira ngo batukane twe turabeshuza gusa bimaze iminsi bivugwa ko Perezida Paul Kagame agwariye mu Budage abenshi bakiyumvira ko hoba hageze ko ashengera kuko ngo hari ubwoko bumwe bumwe bw'abanyarwanda afukamye mu nda ku bwawe niko bibona oya ibyo nta n'uwo bihagarara ko cyane kuko n'abamwifuriza urupfu ntibari mu kuri bavuga ko u Rwanda na Congo bigomba gusinya amasezerano y'amahoro mbega u Rwanda rwemeye gusinya ayo masezerano kandi rutari ko rubuza amahoro muri Congo ese za ndimi zibiri nakubwiye ngo ikinyoma kiranyaruka none bosinya batagiyeyo bosinya amasezerano y'amahoro gute niwumva ko bemeye ko aribo bategeka M23 kuri we ko babuza amahoro muri Congo rero turi kuri tere u Rwanda rukaje gusinyira amahoro n'umutekano muri tere ya Congo wumva rupatro wa M23 barinda baje gukuraho mu buto uravyumva muga bari bazi yuko abo banyamurenge bari aba ofisi cyo kibona bajya ba makenga bari abantu b'imasisi bari bazi yuko aribo bace bategeka Congo uravyumva mugabo ntibabaha ikintu na kimwe na eta majoro y'igisoda cya Congo kabari bacara yifata nakubwire nta ni kambi rimwe babahe gutwara kandi ubwo butegetsi bwose bwapangwa na Kabarebe yego nta ni kambi nimwe bagata umunyamurenga atwara uravyumva yego umunsi agenda dapre ibyo numvise muri ibyo biganiro byabo yego yabwiye abakongomani ati abanyarwanda turatashe dusubiye iwacu igihugu mwamaze kugifata nk'icanye twebwe rero ndababwiye ko umuntu muzokumva avuga ikinyarwanda cyangwa igisa naco muzomenye ko ari umwasi wanyu atari umunyarwanda niho mu nyuma aba ofisiye b'abanyamurenge benshi batangura kwicwa tabara u Rwanda baruka kandi bumvikanye na Kabira sibyo yuko baje kurasa abanyamurenge hariya kubera u Rwanda rwagomye yuko abanyamurenge bava hari murenge bose rukaba deporta rukabajana mu Rwanda kugira ngo hajya abahestari ingabo z'u Rwanda uravyumva ibyo baviza ntawo biza abatama baho bati ntibikunda ituva ni muri gakondo yacu umugambi n'umwe rero M23 ntuze twigwaneho camumanuka namwe rero muce muhura na M23 mufate na Bukavu uravyumva wibaye ko muri zo M23 bariko baravuga harimo na babandi barede tabara basigaye uravyumva mu yindi mvugo bavuga bati mweca mudufasha hariya namwe tubafasha kuja gufata igihugu cyacu cy'u Burundi nukuvuga zangabo zose zice zinjira zitwaye ntuzerede tabara ngo Burundi bwe buri tabara muga basanga kujya bavuze basogokuru Burundi bugona buri maso we wogenda ikatare guse guserukira M23 witwa Rwanda akaruje mu biganiro gute nimba tarabi wawe. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye nizera ko meze neza muri hose mwiriwe canke mwaramutse bivanye namuherereye. My name is Frank the Answer. Iyi ni African TV sonda gwikaze wose werekana. Iri mu Burundi, mu Rwanda, muri Tanzania, muri Kenya, muri Congo, Iburaya ndetse mu guvya bara ndavuga wa Mansi Nabi, Saudite, aba Dubai, mwege mwese ndabaha ikaze. Iburaya namwe ndabaha ikaze. Uyu munsi udasanzwe kandi aho twagira amahigo yo kugira umutumire adasanzwe numwe mu bakozi b'Imana bakomeye cyane mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Numwe abakozi b'Imana akavuga ukuri ariko kukababaza benshi n'umuskazi yoganira byinshi bigiye bitandukanye. Turabaha ikaze. Murakoze. Meze neza. Nta musongo. Yego. Ramutsa abakunzi bawe. Baramukije cyane abo kuri African TV. Yego. Ku migabane nine n'itanu yo kwisi yose. Nine. Niyo. Yego. Bose bari. Aho bwije ni mwiriwe. Yego. Aho bukeye ni mu gitondo ni bwakeye. Yego. Yego. Turiko turasozera ukwezi wa gatandatu twinjira mu kwezi kwindwi twibuka kwikukira kw'igucaro ciza cy'u Burundi. Igiki abarundi wobibutsa kwikukira kwacu. Bo kwikukira kwacu koko ni kwiza kandi uravye ko turiko turabaho muri kino gihe inzego zihagarariye igihugu urabona ko ziko zirashira imbere kurwanira kwikukira igihugu. Yego. Intahe twaronse urabona ko mu bisanzwe kwikukira no kubirimo kurinda imbibe z'igihugu cawe
gutuma bene igihugu baba mu mahoro n'umutekano ivyiyumviro bikava muri bo ntihabe abandi batwaza igitugu ivyo rero ni sawa ariko turabona yuko ubu tuzohimbaza umunsi wo kwikukira ku Burundi igihugu ndabona kirimo amahoro n'umutekano impande zose kandi atagasuzuguro kari kuri cyo abarundi benshi bashima umutekano udasanzwe uri mu gihugu mbega niko vyahoze na mbere hose siko byamye kuko uravye ubwa kera nta myaka 10 yahera hatabaye intambara bivanye na bimwe byo kurondera ubutegetsi ku gikenye abantu basanga barazira amoko yabo abantu basanga barazira ikinakiriya ugasanga bamwe n'abari mu gihugu batariko barahunga amasasu imitima yabo iravyimbye abantu barababaye cyangwa ugasanga barahohotewe bararenganijwe mugabo ugiye kuraba uno munsi ingene bimeze twobishimira cyane leta ya Barcelona ndayishimiye kuko iri kwita ku rutare ngo ikora ibishoboka byose umuntu yumva kwidegembya yego uno munsi kandi tuza kurega byinshi bigiye bitandukanye ngaha nyine mu karere iwacu ariko kandi urimo wakoze b'Imana uno munsi abantu benshi batakigukunda ariko kandi abanyarwanda bamwe mu biyita ko ari abasesanguzi bavuga ko hawe akazi n'umugambwe uri ku butegetsi ngo ubuvugire kuko nabo bigeze kugirira neza ariko nabo bakavuga ko uwo bagushizeho kugira ngo ushobore kuvuga u Rwanda na FPR eske nabo barahawe kuko hari abantu benshi nabo y'abanyarwanda bavugira cyane igihugu cy'u Rwanda ubutegetsi bw'u Rwanda bega nabo barahaye amafaranga kuko bivuga yuko nawe ko baraguhaye amafaranga canke ngo baguhaye ngubuzi aya mu bihugu byose abantu baragaragaza ishaka ryo gukunda igihugu ariko rimwe na rimwe bararisumbanya hari habo usanga bagaragara gusumba abandi mugabo jendi muri bamwe badashobora kwihanganira kumva igihugu cyane ko kiratukwa cyangwa cyambikwa ibara gicafuzwa ntibikunda ico gihe sinshobora kuryama ngo nuko notoritiro ntabishuje ibyo bintu ibishoboka jewe ntacyo mpfa n'u Rwanda nta n'icyo mpfa n'ubutegetsi bw'u Rwanda nta nabyinshi narinda baziko byinshi n'ibyo umuntu agenda asubiza abikura ku byo bonyene bavuze iyo umuntu avuze ku gihugu cyawe ukaba ukibamwo ukaba wagikuriyemwo kikaba cyatanze ibyo gishobora gutanga cyose ubwira umuntu w'umugabo hanyuma ukumva umuntu ariko akivuga ukundi ugacuheza ukabireka uko ku bwanje mamona umenga wakoze kitari cyo ikibi ntitwogira kujya bagira ngo batukane twe turabeshuza gusa nicyo gituma uzurabe kenshi n'amakomantere yabo ntibakubwira ngo kuri iki niki naka yabeshe baragutuka hari bavuze bambwiye bavuze ngo ndi intera hamwe mututsi tukafakira gute iyo bari kwitaba amazina aho yari bisanzwe ntacyo bitwaye umugabo umwe ngo yari umwami baramubwira ati naka yagututse yavuze kuri imbwa hanyuma ati none mwe munyitegereje mubona ndi imbwa ati wapi ati urumva rero ntiyatutse yambesheye zinundi yavuze ati niba ufata urugendo uravuze intumbero y'uko urajya imbwa zose zigira ziramakara mu nzira ugenda urahagarara utera amabuye imwe ntuzoshike iyo ujya vuba zihoze wibanda neza si byiza yuko umuntu wese yogenda uko bagututse uhagarara nawe usubiza uko bagututse uhagarara usubiza hagarara mu kuri kwawe jewe uwo mfasha n'uwo mbwira ati kuri iki niki wabeshe kabeshuza nayo kuvuga ngo iki niki ukambeshera nta mwana wo gutaka abashi bavuga ngo bambona ko nagukubisa hababaza nyene nibwo buryo bwawe bwo kwishinguramwo uwo mwanya uvuga uti nipfupfa hareze mugabo je ntacyo babivuze bamwe bavuga ngo koko twara tukwemera nk'umukozi w'Imana ijambo ryawe tubwira tukaryumva ariko uno munsi wamaje kwinjira muri politiki sikene politiki uri kuravuga canke no kuvugira igihugu wambere no kutamenya tute politiki none ukorera Imana uri mu kirere ntuyikora uri mu gihugu icyo gihugu ntigira amateka kigenga sibyo none umuntu akorera Imana ni wa muntu igihugu cyosha ntazimye niwe yoba umukozi w'Imana mwiza ni wa muntu yobona ibisigo bije gutera igihugu we wakihunga yashaka kinyegeza wenyine ntaburira abandi ati ngo waho iki niki sicyo
Yesu umukozi w'Imana ni wa muntu abona abantu bayovye ntabagarure mu nzira avuga ati aho muri ko muraja siho tumbera aha. Ni wa muntu yokumva ikinyoma kivuzwe akabatijeho kwitandaba reka nirabire hirya ibyo uzomera kigeze. Umutego giteze wintu uzowucako. Nibaza yuko abantu bagomba kuvyinyegeza inyuma kuko bamenyereye yuko iyo umuntu avuze ngo umukozi w'Imana aca yumva umenga ni sawa kugira ntibahave bambona nabi reka nirabire hirya ntibindaba Yesu ikomeze. Tuvuga ijambo ry'Imana tuyivuge tutabesha. Sibyo? Tubwira no kuri. Tugomba guhanga no kugwanira igihugu tugwane. Mwese agwanira igihugu ciwe. Sibyo? Nahane ukuvuga ngo misi heze navuze yuko duteza kugura indege y'intambara yo gucunga igihugu cyacu. Habe n'igihugu bakakutiza kandi bageze kure. Amakomanderi ibihumbi n'ibihumbi bose bati twe twitayari. Urabyumva? Mu yindi mvuga cyangwa ngo mviriza ngo umukozi w'Imana ngo agomba kugura ikigwanye ko cishwica abantu. No. Siko bimeze. N'Imana iriyica. None ko dusenga Imana ya Isirayeli. Siyo dusenga. Ibyo bigabo umva uko basenga. Ntubavuga ngo Imana ya Isirayeli Isaka na Yakobo. Isirayeli ugiye kwiraba uyu munsi. Iri kikora iki? Kirarimbura. None tuvuye ko itakiri ya Isirayeli tuvuga. Isirayeli. Niyo nyene. Imana ntiyamanuye umumarayika w'umwicanyi. Akaniga abasirikare bo kwa Senakeribu 185 mu ijoro rimwe akabanika. Inkota rero n'abandi bareke kuko uko no kutamenya. Igihugu kiza imbere. Igihugu n'ingabire Imana itanga. Imana yabwiye Abrahamu ati biwanyu byo nzo kuguha igihugu. N'Abisirayeli igihe bavuga ati nzobaha igihugu cyanyu. Ariko kukirinda ni mwebwe. Muri make bicare biyakira. Yego ntazohindura. Sinzobesha. Ngo kuri nabonye nzokuvuga. Yego. Tuzoza gusungana guhagarara hejuru y'igihugu cyacu. Utuke indongozi zacu. Utuke ibintu byose bihari bike. Ucyo wibaza mu cyo gihugu nasho nta bahungu cyabyaye. Sibyo? Barahari. Yego. Hari umwe mu barundi b'impunzi mu gihugu cy'u Rwanda yitwa Labin arakunda kugira ivyo asesangura ku butegetsi bw'u Burundi no ku mukuru w'igihugu. Kunda kuvuga ko bashaka gutaha nk'abarundi arongo leta y'u Burundi itabemerera. Aherutse kugira ivyo akuvuga ko yerekana ko uri umukozi wa Sendede ndetse n'impamvu uri kuravuga cyane ari kubera ko ngo baguhaye akazi ndetse no kwivuka iwanyu ahazi. Rero atacoba uri kurabwira abarundi ahubwo ari kudukina ku muvyimba. Yo Burundi ukene bungana ugomba kumenya aho mwese avuka ntiyo hamenye. Nayo kumenya aho mvuka ni iki? None yaraze ko ntagira aho mvuka. Ikindi nacyo. Yeske icatumye ahunga yahunze mbayaha. Oya. Canke ivyo yahunze ko abizi. Nimba namwoheje kubijamo. None urupfu n'imfana jewe ni kubera. Kuvuga ngo aranzi. Undi ko mvuga ya CNDD-FDD. Ndayivugiye he? Ndavuga igihugu canje. Ico yahunza agahendwa n'abatari bene cyo. Sibyo? Bakaja kumubohera iwabo bamugira ngo bazomuha igihugu kandi yagitaye akibona. Mu yindi mvugo ayo n'amakosa yambaye haka. Oya. None ntibabizi uko uhotaye no gusumya inguvu akuvuna. Kuvuga ngo byanje arabizi. None kubimenye bitwaye. Ubu nugomba mu isahime nkamenya se na nyina na bene wabo nabashikiwe sido bamenye. None ingorane ziri he? Yego vuga ngo umuntu izo ni zamvugo z'imfane z'ugomba avuga ati uvuga ngo tumumena se tuzomvuga ikiniki hanyuma aca hora agira ubwoba ntasuye kuvuga ejo ni yambara ingeyo ahubwo avuge asye atambaye nawe ngo ejo bingira jewe abiri ko ravuga ko ndumutinganye uzi nuko ingene ubutinganda bwanka niko nabutuka Yego harisha byangize oya hari n'undi buvuga ngo nakubise umugore kuvuga data ngo n'umugore ngo yabahaye amakuru twica tugatwera turi nk'abantu kwiri urubu ni hamwe umuntu aburi icyo avuga akihekenya iminwa mwini mvugo rero yirondera utuvyuze twiwe kugira bamuho udufaranga abeho akabona zajyambaye hagajyoterera kugira abeho nimba yo urisira ibanga nimba yo rivuga neza nta ngorane
ikuru nuko nzoba naterereye kugira ngo ashire inkono kuziko jewe bitwaye numwe mu barundi kuvuga yuko naho nkora CNDD-FDD mu Burundi buzima isi iyi yose mu Burundi aho turi ninde nakorera CNDD-FDD wenda ninde nise na nyina nimba tabahunganye igihugu gitwagwa na nigitwagwa na programme ya CNDD-FDD bene wabo ntibiga ntibivuza ngaha bene wabo ntibaja kwikomene kurondera impapuro none bazihabwa na nimba ari n'abarimu canke abaganga uko biri kose d'une manière ou d'une autre abantu bose bari kuri service za CNDD-FDD kuko nitwara igihugu kuyikorera se ngoma ngo yibemwe ngo vuye ngo umumambre oya muri make ubwirizwa kuyikorera none utayikorera ukorera nde programme zose z'igihugu nizifise umutekano iterambere uburimyi ubworozi programme ibi nibo baravuga ati hagezweho hiko dukora iki none basigara inyuma nene buri kokora kutavuga uti ibyo byase jewe nzishiraho imigambi yanje iyo yanyu sindayemeye arakuzirika none leta iracetse none yukuvuga ngo kuvuga CNDD-FDD sibyo mvugira igihugu yego amurumva we wavugira sinduhije namuvugira nari umubujije cyane navugira ibyo mwega u Rwanda yamuhaye indaro data waje yose bari karavugira yego arakokeza intambara havuga ngo baseke Burundi ngo bakubisho ngo babonye ibara kandi harimo bene wabo kandi abasirikara avuga no bacunze umutekano wabasa n'abanyina basigaye aha no bacunze amatongo y'iwabo nawe uri karabakomakoma mugari karyoherwa yuko hari umusirikare w'Uburundi yotemba akagwa ku rugamba akaryoherwa yuko M23 nimba ari n'umunyarwanda ngo yakomeye reka ndakubwiye igihugu cy'u Rwanda kirakubitse kiguhaye indaro mwaje guhindura umunyarwanda impera n'imperuka amaherezo y'inzira ni mu nzu hari commentaire y'umwe mu Banyarwanda mu kiganiro nyene bari bakoze na Rabe avuga ati biragara ko mbayahaga amaze gukubita hababaza pe kuko mwari mwarifatiye Uburundi mwarabuze ubasubiza eregaranye na wundi yabyaye umuhungu ubikiganiro yakoze twese tuba tugitegereje n'amaboko yombi isigura yuko uno munsi ni wowe uriko urababaza Abanyarwanda bivanye n'ukuri kwinshi gudasanzwe uri kuravuga bamwe batinye kuvuga ntawe uri ratababaye yego none abya ama platform yose yabo aho uciye hose uhonyora ku ifoto yambaye hanga ntuze cyane yose ubone ifoto yambaye hanga uwo muntu cyubona yuko sinzi ikibazo bafise kuri we mugabo ntibaragira numva bavuga ati kuri iki niki wabeshe oya burya abantu bakwiye kubimenya iyo umuntu yitereye hejuru akitera hejuru mu batamuzi cyane mu badashobora kuvuga nawe bati iki niki naho wishima wihaye si sawa uwo muntu agoma yibaza ngo abantu bose baramutinya kandi bamushimye rero iyo hagize umwe avuga ati we ibyo uvuga sibyo akamuvuguruza yumva umenga aramubereye umwasi kandi amuvugiye ibintu nawe abona kuri we muri iyi mvugo rero nibatekane tubana amahoro Abanyarwanda n'Abarundi bazokwimurana tuzoguma turababanye mugabo kwibaza yuko ushobora gucecekesha umuntu ukirigura muto kutyoza abavyeyi utyoza igihugu utyoza inzego utyoza gute ugaca wibaza ngo rero ngo urakomeye baragutinye ntibikunda ndibuka muri Israel igihe Goliath yahaguruka kandi we yazaraya muri Noroka sibyo akirigura atuka Israel atuka ingabo atuka igihugu atuka n'umwami hoza atuka n'Imana yabo none ugahagurutse we Dawidi yarahagurutse avuga ati iyi ntakebwa jewe idutuka igatutuka n'Imana yacu uyu munsi biragaragara Dawidi karanga mu gatoya ariko byarangiye Goliath rwaruhangahange mwikubise hasi rurapfa inzamba indirimbo nziza n'abantu bareko bacokora igihugu bavuga ati nimwubahwe turabubashe ni sawa
ni byiza yuko nawe we Franike n'uwundi George canke buri kimaso uwundi muhungu wese wa hano yiyemera umusirimu azi kuvuga ukuri ntabeshuza abanyakibi bari kwibaza yuko banesheje bisigura yuko bo banyigiza ukuri bakaba inyuma y'ikinyoma none ukuri wumvise bavuga n'uko ku Burundi kuvuga yuko butagira igitoro Ibyo nivyo barabivuze. None iyo ico ni kiyago c'abantu bazima bavuga bati twebwe tavyo tuvuga ku gihugu iki niki. None ubuze igitoro. N'ubuze vyagaburira bene gihugu. Umwe hagira inzara. Undi hagenda n'amaguru. Ariko yariye. Umwe wese afise ingorane ziwe. Umwe wese afise ingorane ziwe. None niba bati banegura bati kwijya byagende bakwaje. Yawe umba we wonwendi we ntaco pe mugihe atacufise nta niciza kirimo arashaka no kunezererwa ibyago by'umubanyi oya bari ubugito ubusanga werekanye ko umuntu w'inzigo ubantu nta kuntu wonezerwa ngo kwa naka habaye ibyago kandi ari umubanyi none wumva je banonera kwi yes bimaze imisi bivugwa ko president Paul Kagame agwariye mu Budage abenshi bakiyumvira ko hoba hageze ko ashengera kuko ngo hari ubwoko bumwe bumwe bw'abanyarwanda afukamye mu nda ku bwawe niko bibona aya ibyo nta nuwo bihagarara ko cyane kuko n'abamwifuza urupfu ntibari mukuri oya Bibiliya tubwira ngo mukunda abansi banyu musabira abahama sibyo nukuri je abantu bo kwifuza kuvuga ngo twonezerwa ari uko naka tuboya apfuye aho je ntitwojana nabo nta kuri kuri muri baba bafise inzigo n'urwango mu mutima abantu barushe ariko yego nibyo ni sawa abantu bavuga ati naka yofa tworohuka mugabo sibyo umuntu mwiza n'usengera umuntu akavuga ati Imana hindura umutima wiwe niwe mwiza Yesu nonezeba ngo Kagame yapfuye Kagame yagwaye naka byagenze uko bapi ibyo ni iby'abantu bato babafana bato batazi ibyo ari byo kuko je ndazi urupfu rw'umukuru w'igihugu ndazi amagorwa rutera mu gihugu ikintu kibi cyane ni nk'uko uba wanka abanyarwanda bose si byiza rero oya kandi ico kintu babo bariko baravuga yuko afise amakuru ndayibona ku mbuga ngurukana bumenyi mugabo sonde supposition n'ibintu bimeze ukuntu umenya ndavyibuka ravuga passé igihe umukuru w'umugabo ngahagwaye akaja mu bitaro ntibigora mu bika none bamwe bakavuga ati twanabibonye bashize muri moroge tubona ibintu byabaye kamakuru yuko izego turafise ntari ngaha rero abantu nibarehe gutamba hakiri kare cyangwa ngo bifuze umuntu gupfa umwanya atarapfa isi guma yakira bapfuye igiturungo kiraca kuri hiye rero ni byiza yuko abantu muri ntuze turimwo tutoshiramwo ibintu byo guhezanyayo cyane ngo tunezerwe narumvise nk'undi muntu yadutse avuga ngo première dame ngo Burundi bagiye gupfakara yumvira ibifu biragwira kwe umuntu akabeshera Imana ngo Imana yanyeretse yaheye ni bya bintu umuntu yanka uwundi akamwifuriza ibyago byose bibaho mugabo bya byago ntabibone akabona wa muntu aguma ahezagirwa abantu baguma biryoherewe abantu baguma bamerewe neza none hagavuga ati mfume ndabaraza ijoro badasinziriye abaja kubyuma bakabyakira bumve ko ari Imana ibivuze barabe badasinziriye bagira apfaka sibyo byari bivugisha bw'ibinyoma ariko bakayubira ku mukuru w'igihugu ujya mugabo yabivuze uzi utiye umukozi w'Imana yitukuza yiyambitse yikoroga ngo byamukorogo wapi ujya ubwa mbere sijyambere avuga ikinyoma mbere yigeze kuvugisha avuga ngo CNDD-FDD ngo Imana ngo yikuye ku ngoma ubutegetsi buhaye gwasa turarindira uwo mwaka turabura arasubira mu nyuma sinebyo avuze ibindi n'ibindi aradendekeranya ibintu ngo Imana yavuze ibi mu nyuma agahindura uburyo
ngo naho bitabaye ngo yasubiye kumbarira ibi uwo mukino nibawureke nimba bagomba Imana nimba koko yavugisha umuvugishwa avuye i Rwanda hari byinshi banza kumwereka byo mu gihugu iwabo mbere yo kumwereka iby'u Burundi Imana twebwe mu Burundi twifitiye ubutegetsi bashira Imana imbere perezida umukuru w'igihugu akaja imbere y'abenegihugu agapfukama ati ngo twambaze Imana tuyisenge tunayishimire ku byo yadukoreye mu gihe wabo ariko yugara amasengero mu gihe waba avuga ubutinga yavuga ati byose ibibazo bindaba jewe ubikeneye aragomba yabire n'igikoko biramusha ibyo biramuranga eske ibyo bintu byose biriko biraba aho abantu bakurwa mu mazara abavyeyi bakaja gutwagwa bari gusa bagaca imbere y'abana babo ari abagore nimba ari gitife abihagarariye sivyo ntisi bivugwa ku maradiyo ukumva umuntu afise utwana tw'inzoya uduhinja bamubomoreye inzu ngo nuko atarubaka y'amatafari ahiye bagaca bamuraza munsi y'imvura uwo muvyeyi akarira umwana imisonga ikabakubita bakabura iyo baja niyo bava bakabura uwo baririra ukabona umuntu rero ati twe turiko dukorerwa iyicwa rubozo twabuze umuntu atuvuganira iyo miniho yose y'iwabo ntigere mu matwi y'Imana nimba barabavugishwa bukuri kubera iki batavuga bati ubutegetsi bw'uwacu Imana ivuze uko gituma bagira ivyo byose kugira ngo bashobore guteza imbere igihugu binyarutse mu mwanya muto iki itere imbere mu byaha gisesemo Imana Sodoma na Gomora ntiyayituriye ibyaha byinshi none ibyaha byinshi uvuga ngo ibyaha akora ibyo mu ikaro no mu ibati kandi naho tuzi ko hari amavunja n'izindi ngorane n'abantu bicwa n'inzara ibyo ni ibintu bisanzwe navuga pasi bavuze ngo igihugu navuze ngo kirashonje none narabeshe ako si igihugu muri rusange none igihugu sabe n'igihugu narabeshe none shobora kuba ari bamwe bivanye none si bamwe nyene niko bireke berekana yuko umenga bobo ibintu byose birera kandi bagaca batanga gasopo kugira ntihagire umuntu numwe avuye kitagenda neza uvuze kitagenda neza bakwita igikarasha yego baguhobota avuye ikiniki ati ufise ingenga bitekerezo urabyumva umuntu agacaca ubwoba bakaba mu kwigunga umugana w'umuvyeyi wacu yita umwana mbabare mpore bakababarira imbere aho niyo mahoro uri kuravuga nico kimwe rero n'abantu bakunda gutuma urutoki abandi bakibagira ko utumye rumwe zitatu zigaruka kuri wowe ubwo rero u Rwanda n'u Burundi bitazimukana ntibemere bana amahoro muga ntibaza yuko u Rwanda ruzokwigira ruba puissance icecekeje u Burundi canke bavuga ati Burundi buzovuka mu dusabe ntibizokunda yego bavuga ko u Rwanda na Congo bigomba gusinya amasezerano y'amahoro yego u Rwanda rwemeye gusinya ayo masezerano kandi rutariko rubuza amahoro muri Congo ese zandime zibiri nakubwiye ngo ikinyoma kiranyaruka ushika hejuru kiraguruka gisiga na asanseri kuri kuhagenda buke imyaka n'imyaka bavuga bati nta Rwanda ruri muri Congo none bagiye Doha gukora iki muri Qatar ayo uganira bashaka nimba batari bagiye muri Etazi gukora iki ko bari mu biganiro guhera za Angola hose Amerika arayivuze ati kugira amasezerano asinywa mubaza gukura ingabo mvuze muri Congo u Rwanda ntigwemeye kuvuga yuko bakurayo bavuga bati tuzagukura nimba ari ibihumbi 10 na bingahe wumva hari ibihumbi bingahe niwe nakubwira ngo ntaye muvuye ntitubihari u Rwanda n'u Rwanda gwigiriye ikindi kintu mugarigo none isi biriko biraba abasirikare bari ibihumbi 10 bariyo bitazwi n'amategeko ituru ya mbere amategeko ya twebwe igisigara cy'u Burundi kirafise abasirikare bagera ku 10 mugabo nitwe batera amabuye kandi bizwi n'amategeko kandi twe twagiye habona abacu bagiye habona none ubundi bariko barabivuga yuko bagira bemere bakure kubera le patron yavuze le patron c'est les États-Unis d'Amérique we yanasanze nta n'ubwo adakorera ubundi n'ubundi barakoreshwa mukurafise mukuru we n'ubundi barafise bapata urumva kubera le patron yavuze kurayo si sawa mugabo ariko bavuga ngo wapi
ntuzeye ikinyamakuru ntuzeye NBC yego nene cyashya bivuze kikavuga ingene binjiye yego n'inzira baciyemo kikavuga naho bari n'amadega bakoze yego ntibicyabikoze yego nene cyane cyane abarundi bagituma oya ujya mu journaliste w'umunyakanada yagize ntuzeye documentaire akerekana mabi yakozwe n'u Rwanda muri Kongo ariko arakogwa yerekana aho bahambye abantu mu binogo yerekana aho bashize baturiye abantu mu maprizo abana n'abakobwa n'abagore bafatwa ku nguvu ishano ryose ryabaye ni Burundi bwatumye bajya abantu none kubera iki bahindukira bagatuka Barundi bashaki bakabihakana mugabo no muzi ugiye kurata amasezerano hagirabe bakemera bati bemeye gusinya ivyo bakurayo yes none bosinya batagiyeyo bosinya amasezerano y'amahoro gute numva ko bemeye ko aribo bategeka M23 ko bari kwabuza amahoro muri Kongo hari M23 kuri tere u Rwanda rukaje gusinyira amahoro n'umutekano muri tere ya Kongo wumva ro patron wa M23 warinde mu Rwanda nabone nandi bari rwamagara M23 akaba ari isinya amahoro ntuzeye uye Bintu Keita wa MONUSCO yego MONUSCO ntiyagiye kubonana n'abarya bagabo yego baganiye none yavuze ati muteza gusubiza uburere bwose mwafashe yego kabarebe igihe mu nama y'abakuru b'ibibereye mu Buganda Son Excellence yari yagiyeyo umukuru w'igihugu cacu u Rwanda rwatumye General Kabarebe yavuze ngo yavuze yuko badashigikiye yuko M23 igira leta mu yindi batanguye kuyihakana bavuga ati ibyo muri ngo turimo sadire baramaze kuvuga ati inyungu zacu twaramaze kuzikuramo ibisigaye ni muri chini ya ulinzi murabi tuvuze mu camwemera mwini mvugo rero politika abantu bapfa kuvuga bavuze induru nyinshi mugare abayikina hariho n'abayikorera urabyumva iyi negotiation yabaye ya Pasigoma ugiye kuraba ibyo bariko baraharira bibaza ko baharira kubiri wewe harira ngo ntibazovayo azovayo mugabaga bati none amakosa yakozwe ninde zo yahanirwa muri negotiation bavuga ati none ko hari abantu bapfuye hari ibintu by'abantu byasanonekaye hari ibintu twaturiye hari abagore bafashwe ku ngufu hari abantu twahambye mu kinogo kimwe twarisha abantu ibi ibyo ni crime contre l'humanité cyangwa ati none imbere yuko dusinya tubivuganeko banza mutwemerere yuko ubutumwa buzokurikirana twe tuzobibazwa banza mutwemerere yuko amatungo yacu yafashwe n'imbara ya nanga na kabira nande leta yemera kuyarekura sivyo mutwemerere yuko ubutungane butazokurikirana ikintu nakimwe muri twebwe mutwemerere ibi nibi hama tuveyo uca wibaza rero aba bana b'imisore bajanye ku rugamba amaraso yabo yatemvye ku misozi ya Kongo agacika inzuzi z'amaraso abana bakuwe mu mashuri iyo biga hanze bakabahenda ngo baje gutabara imiryango yabo y'abanyamurenge n'abandi ejo nibasinya amasezerano ikiguzi cyabo bantu kizotangana imiryango yene bo bene siyo zose yifumbereje bazobazane icya kabiri namye mvuga kuva kera kubera ko muri ibyo biganiro byose atakibazo cy'abanyamurenge kirimo ko ataba baserukiye n'u Rwanda ruserukiye abanyamurenge Kabila n'umunyamurenge nanga n'umunyamurenge naho rero ibibazo biri nico gituma benshi bumva bavuga ati nyabo niyo ntambara turiko dukoreshwa n'abantu intambara si yacu ubu rero kubera umumenere w'ibintu byose bamaze kuvuga ati kurayo abantu bawe nenda bakurayo yego ubaza ko uzokwanga bizogenda gute nimba gwahora umukoresha uzogaruka rumuraso cyangwa babwira ati ngo hano sukuri ngo twumvikana Nzo guhamagara nanga ugahamagara ntuzeye Makenga ugahamagara Kabira ugahamagara ntuzeye Moyize Nyarugabo ugahamagara Kanyiki ijya timu yose tidufisa akanama i Rwanda kuvugana ibi bintu ngiye tugiye kubishira mu ngiro bace bashira mu gashe ko bagira rankunda bati mwebwe rero
ntimusubira kuva canke turababitse ejo mu gitondo iraheba agahamagara camugenda rero siko ntuze Bosco Ntaganda bamurungitse rero ibi nivyo banka ko tuvuga none muri ivyo byose bagaca bahindukira bakabesha abantu ngo nibabwire abantu yuko Uburundi bugomba kugira genocide y'abatutsi b'Kongo sibyo muri ivyo byose biriko biraba Uburundi bufize uruhara hehe ingabo z'Uburundi aho ziri isoko iraremba amahoro arahari abantu bararyama sibyo abari banyazwe nk'abazi basubije uranyumva nta muntu n'umwe ariko arashaka no bigisha amahoro niyo bigwaniye hagati yabo ingabo z'Uburundi abakomeretse zirabazana zikabavuza ku buntu uranyumva zikabasubiza iwabo cyangwa bakeneye ubuhungiro ati mwigire mu ikambi none Burundi buca buzira ko bwagiye guhagararira amahoro n'umutekano bagiye buzira yuko bwabahagaritse buvuga ati ntimurenga umurongo muje kwica abantu bugaca bubamba bugakingira abantu none nijya kosa none yego Major General Sultan Emmanuel Makenga umuyobozi wa M23 burya ngo yaragwanye muri RPF inkotanyi kugeza muri 1994 igihe bagarika genocide yakorewe n'amasunzu yaragwanye yego ndetse yahakuye n'amapeta akomeye cyane gose yaseja mbega bihuriye hehe kuba abariko bagwana muri Kongo ndetse bakayobora umutwe witwaje intwaro wa M23 baye baraciye mu gisirikare cy'u Rwanda kandi ari abakongomani canke Kongo n'ikibuga cy'u Rwanda biragoye urumva ivyo byumva ko abantu babimenya abo bose batariko barumvikana n'u Rwanda n'abajya bamasunzu bose baragwanye muri FPR kugira baje gufata inkotanyi gufata igihugu barahamagaye imisore ndagutumira uzogende urondera ikiganiro cy'umuntu yitwa Kizehe Raphael umutazira Verdum urabizi n'umunyamurenge we ico gihe yari umwigisha ikampara yigisha igifaransa niwe muntu mu bantu ba mbere bayaza n'uwitwa ntuze Kanyare ntuze yitwa gushya uyu yatanguje urugamba rw'inkotanyi Rwigema Fred Rwigema ari mu bantu bavuga ati dufashe twebwe duje kubohoza igihugu cacu tunitwamara kugifata naho tuzatuja i Kongo nayo tubafashe kugira ngo mufate igihugu bagenda begeranya imisore baje kugwana kuri kote ya FPR igihugu kimaze gufatwa bati natwe rero nitwe dugezeho duherekeze dufate baje gukuraho mu buto uravyumva muga bari bazi yuko abo banyamurenge bari aba ofisi cyo kibona bajya ba Makenga bari abantu b'imasisi bari bazi yuko aribo bace bategeka Kongo uravyumva mugabo ntibabaha ikintu na kimwe na eta majoro y'igisonga cya Kongo kabari baca yifata Yesu cyo eta majoro yego muri wiyumvire bwe arayifata ba masunzu bari ngaho ba Makenga abandi bari ngaho bavuga ati ibi ni biki uravyumva mugabo wari kwamaze kwibonera inyungu zirimo barestara Kabira mu nyuma bavuga ati twebwe ntabwo turagiye bazi yuko bagenda bari bazi yuko banyamurenge aribo bace basiga ati rero ko natwe basubiye inyuma igihugu cyamaze gupangwa niko cyo dutwara ndakubwire nta ni kambi nimwe babahe gutwara kandi ubwo butegetsi bwose bwapangwa n'akabarebe yego nta ni kambi nimwe bavuga ati umunyamurenge atwara urabyumva umunsi agenda dapfa ibyo numvise muri ibyo biganiro byabo yabwiye abakongomani ati abanyarwanda turatashe dusubiye iwacu igihugu mwamaze kugifata nk'icanye twebwe rero ndababwiye ko umuntu muzokumva avuga ikinyarwanda cyangwa igisa naco muzomenye ko ari umwasi wanyu atari umunyarwanda niho mu nyuma aba ofisiye b'abanyamurenge benshi batangura kwicwa kubera yari yabatanze kuko ururimi rwabo rusa n'ikinyarwanda naho rero bajya wumva
ba masunzu baciye bavuga ati okay urumva ubu rero umwansi turonse turamubonye n'u Rwanda bo barashobora kunegosya baravuga bati ibintu bibanze bihagarare baje mu gisirikare ca Kongo baragikorera n'ubu niyo bari umugabo wewe abandi basize bazi bati aba bantu ntitubakomeza kubera tuzosubira kubakenera naho ubona rero bagaruka bavuga ati reka rero wewe urabona ko n'ubundi shagihe bitakunze ituru bigira bikunde tukorane hama ufate ibi uje imbere mugabo iminsi yose vyama bigaruka habaye ibiganiro we n'ubundi usubiye kuba project ku buryo niyo vyari gushika imigambi bari afise gufata Goma gufata Bukavu gufata Uvira vyose iyo biza kuja mu ngiro u Rwanda wari gava guhinduka kandi kanga inyungu zabo zibonetse we babihetse ariko kumenya izo nyungu bazironse kuva kera none cyangwa gatoyi kamenye ukumva kamagahese biraguye kuko reka ndakubwira hariyo space y'abanyamurenge bantumiyemo nabwiye ko tushobora kuzoyibana muri weekend uzuze yego wijoininge wumve bonyene bakwibwirire neza umwasi bafise uwo ari we nta muntu umwe muri uzokumva ko ngo ubwasi dufise n'u Burundi kiretse wa wundi w'icitso avuga ati jewe ndi umukongomane w'umunyarwanda n'ubu abandi wumva batamikwa n'u Rwanda bisanzwe nta muntu hamwe mu bihugu bibiri ugira wahumva hamwe umugabo barakubwira bati twebwe twasenyewe n'u Rwanda twasenywe tubizi twansibi nabo batubwira ibi ko bizoba ibyo biriko biraba ariko kuvyo bintu nenda kwibaza ikibazo ubwira narize ntoya M23 iyo zina M23 no kuvuga ni 23 Mars sivyo niho bari baganiriye na leta ya Kongo ibyo bumvikana ndakwibariza ico gihe leta yatwagwana Kongo yatwagwana yari kabare Kongo yari kuri yari kabira vice president wiwe yari ine yari Azarias Ruberwa Shedo Kabine wiwe yari Moise Nyarugabo abone abanyamurenge babiri sivyo nibo banse gushira mu ngiro ibyo bumvikanye na M23 ya mbere sivyo barinde bava ku butegetsi batavyemera none mbwira abo bantu uno munsi baciye bagaruka bifatanya na M23 urumva bashobora kuvuga ngo tugomba gusaba leta ishire mu ngiro ibyo twumvikanye ibyo bari barahakanye ibyo bahakanye bonyene donc ibyo bimanye nibo baje kurongora ababisaba aho hantu urahumva kubera iki batabitanze nuko munsi ukazumva ngo baje muri M23 bafatanije ngo ni AFC 23 no M23 uro baciye bahindukira leta ya Kisekedi yego ivyo bintu aho babiharira Kisekedi ni yari bwaza sivyo siho yari bari ko bamusaba ivyo atazi wari kubibahanuye ariko aravuga yuko bafatanije urugamba kandi ari yabibintu ari babibintu aho hantu humbe neza yego uri kurabyumva yego 2016 Rede Tabara yuzwe n'abatutsi bamwe bavuye Burundi bavuye no muri 2015 sibyo n'abatutsi bavuye no baja imahamba bagenda barimo n'abapolisi n'abasoda muri baryo bagiye kure batotse kure bari muri bya bya kudeta bashitseyo baforoma bene wabo Rwanda babafashe babarungika hariya Rede Tabara u Rwanda barungika kandi bumvikanye na Kabira sibyo yuko baje kurasa abanyamurenge hariya kubera u Rwanda rwagomye yuko abanyamurenge bava hari murenge bose rukaba deporta rukabajana mu Rwanda ukugira ngo hajya abahestari ingabo zo Rwanda uravyumva byo baviza ntawo bizi abatama baho bati ntibikunda ituva ni muri gakondo yacu niho twataye uruzogi baranga bati mumvo imwe canke yindi mwe muzohava mwaze kuneza muzohava ku nabi babonye 2016 Rede Tabara ishitse yego irimwe abarundi
n'abanyarwanda kandi b'abatutsi gusa urabyumva bica abanyamurenge hariya n'inda ziri mu nda barazica baturira amashuri kugira abantu bige baturira amavuriro baturira amashengero baturira amazu inka barazirya izindi barazinyaga iziboneye gutwara barazirasa kugira ngo inka yimbye ifise inyana mu nda bakayikubita urusasu igapfa urabyumva kugira ngo babomore abo bantu kugira ngo bareke iyo genocide bari batangiye gukora so bari batangiye kuyikora nuko abanyamurenge batabaje Burundi leta y'u Burundi bavuga ngo yasanze FDD nyene bavuga ko ari yombi yarungitse ingabo hariya zijya gutabara abanyamurenge bashitseyo barasa Red Tabara barayirasa bace babwira bamayimayi bayakutumba n'abantu ze n'abandi urabyumva batumviriza ntihagire umuntu numwe asubira kuvuza urusasu ngaho yego nduka ko nabibonye urabyumva bafata population y'abanyamurenge bafata n'iy'abamayimayi bafata na FARDC washati hagomba kuba amahoro n'umutekano baja mu banyazinka iyo bari barazitwaye bazibagarurira zose bazibasubiza hari abarundi batwaye inka bazisubije bene wabo isoko isubira kurema amashuri atubira kubaho abantu ubuzima buragaruka bisubiye kwanga uyu munsi mu nyuma habaye iki babandi kubera abanyamurenge bari babonye yuko bategereza kwivuna kuko babona ko ubwoko bw'amenga buragaraniwe abasivile bo muri bo batora inkoho bagira umugwi witwa twirwaneho bavuga ati politike yacu ntituziga tujya gutera umuntu n'umwe tuzokwivuna umuntu aje kutwica kuko tubona yuko leta itari kiyatugwanira ngo idukingire leta ya kabira urabyumva turabona ko yaduhebye yaragize idiri yadutanze twe tuzirwanaho babonye gutyo babona iyo twirwanaho y'abasivile ntirikikora mu nyungu z'u Rwanda batifoko rero dushiramo abasirikare mu nyuma bashiraho abasirikare baja muri twirwanaho nico gituma n'urupfu rwa make ntuze rwa makanika bataruvuga ko rumwe ko makanika ari kuri kote y'abene gihugu yego abanyamurenge bati ntitujya gutera ntitugwana twe turaba umuntu twivuna yewe muvure tuwikorotse ivuye hariya muri no ikorotse ntuze Goma igiye Bukavu ishitse ahandi bati rero umugambi n'umwe rero yewe muvure ntuze twigwaneho camumanuka namwe rero muce muhura na M23 mufate na Bukavu uravyumva wibaye ko muri zo M23 bariko baravuga harimo n'abandi ba Red Tabara basigaye uravyumva mu yindi mvugo bavuga bati mweca mudufasha hariya namwe tuzatubafasha kuja gufata igihugu cyacu cy'u Burundi nukuvuga zangabo zose zice zinjira zitwaye ntuze Red Tabara ngo Burundi bwo Red Tabara muga basanga kujya bavuze basogokuru Burundi bugona buri maso abimenye ndiko ndagucapira kugira ubone ibyo ari byo uravyumva muri ico gihe rero uburundi kubera bwabonye kare burazibira buzibiye buca bwitwa umwasi ubura bashaka kuvuga ati mwabanyamurenge kugira ngo mwitandukanye n'abarundi bakuramwo abantu bamwe batagira karanga no gukunda bene wabo barabakoresha bamwe baje kwifatanya na M23 na Red Tabara yabamariya biwabo mugabo bacata kuvuga ngo nibavuge yuko uburundi buriko bugira genocide y'abatutsi n'abanyamurenge hariya muri Kongo yego abandi batitfu bamwambaye uburundi nibwo twadutabaye ahubwo uburundi cyo gutuma wumva hagati yabo hari imigwi ibiri hari abanyamurenge bitwa bakagara abanyakagara hari n'abantu b'ibifobagane ibifobagane nibivugira u Rwanda n'inyungu z'u Rwanda bakavuga yuko bariko batoza amafaranga yo kuja gufasha abavyeyi babo bari hariya mugabo dutangwe kumva imvugo zivuga ngo tugomba gufasha amafaranga kugira ngo dufashe M23 igwane iduha igihugu abana n'abatoya ahubwo amafaranga akwiye gufasha abavyeyi bacu bakaronka agasukari bakaronka agahuzu bambara bakaronka utwo barya kuko bashizwe mu magorwa niyo ntambara ntibavyumva kumwe rero wowe bavuga ati no ibyo muri ko muravuga twebwe mwasi dufise n'u Rwanda kandi kuva kera
barabidemonta neza uzi ugende wumvirize umupasiteri yitwa Seba nimba ari Seba Kiyana ntumbaze menga uze ntuze witwa Manyota wumvirize witwa Gakunzi David wumvirize witwa bandeyem ni benshi uzobumva kuri iyo ntuze cyangwa uzugende wumvirize YouTube canke channel yitwa Imuhira TV uzumvirize byo bavuga ukino kuzindi channel zabo rero ukonfronte wumva uzoheza wumva bavuga ukuri n'abatavuga ukuri ivyo rero umuntu wese ahagurutse ngo abivuge acitse umwansi anaje nuko nubwo ntari umunyamurenge ndakagara nibyo basha bavuga tugene kagara urumva ni ingwano ziriko ziraba zigomba gucanishamo n'abavukana umuga bakibaza yuko ibyo byose byo kwitiriga Burundi canke iyindi leta ntibizokunda ukuri ubu kurabona abantu bose bamacanye mu maso mu birere dufise y'amaso aguma muri kibintu nico gituma nivyo bavuga ngo ntibarimwo urumva ko bitanguye kwanka bavuga ati turemeye kuvayo none ukwemera kuvayo gute kandi bavuga ko utari nyuma bikarangira wewe wogenda ikatare guserukira M23 witwa Rwanda akari uja mu biganiro gute nimba tarabi wawe kibazo naho kiri none uzobaza ahubwo none ubagiye kuserukira abanyamurenge nawe ninde naho uri ikibazo kiri uno munsi abanyamurenge bacitsemo kubiri ubona yuko ari abantu barangwa n'urukundo rudasanzwe ariko uno munsi uza kumva runo ruhande ruvuga bino onya wagiriza u Rwanda urundi ruhande rukavuga rushimagiza amaburse bahawe abanyamurenge bahaguye bari mu gihugu cy'u Rwanda amaburse abanyamurenge bari mu gihugu cy'u Rwanda baronka ko asoma amaburse barundi abanyamurenge bari mu Burundi baronka ubwo ruhande ruhayagiza ntuze Frani reka nakubwira umuntu wese aja kugana umuha ico yagusabye sivyo abanyamurenge baje mu Burundi basaba ubuhungiro kandi baronse ubuhungiro nibwo barondera ntibasaba ubwene gihugu basaba ubuhungiro kuko bari bahunze intambara ico basabye Burundi bwarakibahaye mu Rwanda naho nimba bagiye basaba ubuhungiro bagaca bashika avuga ati ntituba ubuhungiro ahubwo tubaha amaranga muntu indanga muntu bakavuga ngo babahaye ubwene gihugu barababesha ntibabagize abanyarwanda babagize imbohe z'u Rwanda none ukaranga muntu ubwene gihugu no gupfa kuyobora gutyo oya siko bimeze wewe ushika ahantu hunze abantu ngo tuguhaye ngo kuba umunaka abaguhenze none ega mu bisanzwe muri n'imvugo ni bimwe bagomba kwerekana yuko mwe ntimuri abakongomani no kuvuga mwe ntimwahunze mutashi wanyu none maze gutaha iwanyu bahaguha karanga muntu uzosoba gutera intambara canke urekarama uvuga ngo narahunze ni murabe ngo amahoro agaruke nsubiri mu gihugu cyacu washitse watashe abaje bahunga rero bagahungira i Burundi bahawe ubuhungiro abemeye bati twe turatashe i Rwanda bahawe ubwene gihugu Rwanda bahawe ubunyarwanda aho rero nibareke kuvuga no gusura kugwanira inyungu zo kuvuga ngo Kongo na hehe ntihakiri wabo ubwo bemeye ubwene gihugu bw'u Rwanda n'abanyarwanda no kuvuga ko uwo muce w'abanyamurenge bamaze kwiyonkora kuri bene wabo bego onya uzogumana ubwene gihugu canke fendofe bazishuza reka tugende nakubwiye nti ntabwo ne gihugu nta bunyarwanda babahaye babageze imbohe z'u Rwanda babereka ati mwebwe murabacu urabona misawa ni sawa mugabo wapi ntabyo nizera wewe uhugira umunyarwanda gute wo muvukana yahungiye i Burundi wo muguhunga ntibaca hamwe oya agahunga avuze indangamuntu avuga ati gende umukongomani canke ari muri Amerika wovuga ko uri umunyamurenge mwene wanye muvindi mwe ati gende umukongomani wewe wumva ivyo bintu bizogenda gute uramaze kwemera ko baye umunyarwanda usura kuba umunyekongo gute bwa burenganzira uharanira uzosura kuharanira gute uvuga ati no iki gihugu ni cy'abakongomani
uri umunyarwanda yego none wumva ahubwo batabatumye kwiyima byose cyane iyo umuntu akugize imbohe rero aho ni nkuko avugize umuco hazogira igihe agukekeza avuga ati naraguhenze uti igihugu cyawe iki si icyawe ugomba kunkora rero ukambera umuco ukanjakarira ibyo uzokoresha byose uzobikora niba nzova nti asama ngucire mu kanwa uzokwasama kuko ntugira huja ntasaganiriza ntugira iwanyu ubwo gwenge igihugu cy'u Rwanda rukoresha kuva kera bakoresha bamwe mugabo bagera ku nyungu bakabihakana nuno munsi n'ibyo bikiriko birakomeza nuno munsi mbega koko ni umuco mwiza wo kubandanya kwiyubaka igihugu kiyo gateye umuco mwiza kuko impera n'imperuka ibyo bizongorana ntujogira umuntu umunyarwanda atagira usekuruza atagira itongo ry'iwabo uvuga ati wuvuka kwa naka uwo muhenze none ubu umunyarwanda gute uvuye ngo umunyarwanda wo mwimerere ni gute ntagira sekuru ntagira se wabo mu icyo ntagira itongo ry'iwabo ati we wavukiye ngaha so yavuka iwanyu haraha urumva ko umuntu aba akubesha gakondo yawe ni iyi nimba iri murenge cyangwa ikaba mu bibogobogo cyangwa ku mutarure n'ahandi niho iwanyu nubwo bohagutuza hakwirukana umugwana uvuga uti iwacu ni hariya ahezo inzira ni muhire ko biri kose mbwa ntuneze vuba ngo bace bampaye identite barakubesha ariko mbega n'ugwenge kugira ngo ushobore gutera uruyeri kugira abantu ushobora kubakoresha byoroshe ugerageje kureba muri kano karere igihugu cy'u Rwanda kiri mu bihugu biri kuratera imbere ku muvuduko udasanzwe amaja mu karere k'uburasirazuba ufatiye kuri ntuze kuki fatiye mu mwanya muto bubatse ibintu binyaruka mu mwanya mutonya stade de bayubatse mu mwanya muto cyane ari n'abayubatse mu mwanya muto uhereye kuwa mwaka uyu kuva aho batanguye kubaka ibikorwa stade amahoro stade amahoro nko guhera mu 2020 ushika no munsi baberekana ko hari ibikorwa remezo bidasanzwe koye kudahera muri 94 yega ntibarahindura ubutegetsi none FPR yafashe igihugu cyane 94 none ubu hari uhereye ariko ko duze mu 2020 yego rero niho twatanguye kubona terambere ku muvuduko udahatabwa ati ibintu bivuye he amwe no bavuga ati ni yambabuye agaciro biba mu gihugu ca Kongo abandi ngo nubusambaye n'ubutinganyi bamaze kwemerera abandi bakavuga byinshi bitandukanye ko ari amafond canke amadeni bahabwa byoroshe bivanye n'ivyo bahisemo mu bisanzwe iyo umubanye ateye imbere biteje birampimbara ni byiza vraiment nta shari nogira ko umuntu ateye imbere oya mugabo ibiri hano vuga ngo ntimukigire uko mutari ngo umukene yita umutunzi cyangwa umutunzi yita umukene hama ikindi nimba unatunze reka ubwo butunzi ufise kubugira ikibando cyo guhuraguza uwundi muntu baza ko akenya ndabona kugira umuntu umubwire ko umusumba ari umukene nawe ukaba umukire nuko iyo bajya iwawe none mutagaburira bavuga ko umuruta gute yesu ku Burundi bubayeho kubera imfashanyo y'u Rwanda kugira twumve yuko twobakomera amashi ibyo si byo hama iki nacyo iterambere riri kuravuga ni hehe batubatse ni hehe hose bariko baragerageza mugabo umuvuduko usanga ikintu cubatswe mu mwanya muto cyane gose no kuraba neza no kuraba neza kuko hari abantu bavuga ati twe tuzogira ikiremba tucirasheko kabati nzoteba mugabo sinzogurisha ibyanye kuko ni byiza no kwiterambere n'ijyatweze ko isoko ni rusange u Rwanda ruteye imbere na mahoro kuri twebwe kuko twosumira hafi urumva twobyosha bigenda neza sivyo mugabo nimba gotera imbere uvuga ngo ruce rugira ati mwebwe murabona muri abantu mujya mudakaravye turabanenye murabana ni bya bintu zaga bidashoboka nimba Burundi je mura numva ko muri zose bavuga ngo urumva ngo Burundi bwavuze ko atagitoro kihari yego nibyo
bashobora kuba igitoro cabuze kubw'imvo iyi canke iyindi abantu bakagenda n'amaguru nivyo mugabo bakagenda bahaza sivyo abuze igitoro mugabo n'igihugu bariye ubundi afise ikibuga c'indege afise n'ibitoro mugabo bene igihugu bariko bataha ko bishwe n'inzara umwe wese afise icabuze none wovuga ngo umurushije iki dufise amahoro n'umutekano dufise ntuze liberté d'opinion dufise umuntu wese akavuga ico kiri ku mutima umuntu aricara hashatse nta bwoko yicura nta muntu yagizwe kuvuga ngo wewe ngo urumva ngo turaje byabaye mu gihugu uvuze ingengabitekerezo kugira bakuzibye wapi umukuru w'igihugu cyacu avuga ati igihugu cyose cyabaye mu ngorane imyaka twabayemo mibi nta bwoko butabuze nta muryango utabuze nta n'umwe yabyungukiyemo rero tubisiga inyuma twiyubakira igihugu cyacu tujye mu mahoro n'umutekano hama twiruke n'iterambere none wewe ucuza kuvuga gute ingene ugomba kuvuga abandi bagaceceka wenyine mu gihe uzi yuko uwo muntu atarya avuye iwawe naho rero abantu bashaka batoya oya mama ageze aho umaze kuvuga byinshi kwihangana bisa n'ibiko biragorana reka utanguye tukwishyure rero ntari ubona baca bashavura ngo urumva ngo mwadutyoza no twe ntabwo tuvuga ko baranarengera bagatuka inzego zacu bagatuka ababyeyi bacu bagatuka umukuru w'igihugu bagatuka umupfasoni wiwe bagatuka n'abandi urigera wumva hari umwana w'uburundi yatutse kagame urigera wumva hari umwana w'uburundi yoza gutuka Jeannette Kagame wapi mugaso uko atacyo babaziko kuko ujya mu mupfasoni yavukiye aho aramuzi nase na nyina barabazi ni ukuvuga abantu bagoze uvuga ngo tuvuga kahise k'umuntu wokavuga busesangura neza busesangura nabone mugabo kubera yandero kubaha twe ntavyo tubwira mugabo ari umurongo tukuvuga uti kamembe warengereye cyo kwa muri kuratera ivyondo igihugu cacu tukureye gutyo tuzokubeshuza hama tukubeshuje babari ngabo ucudutuka kubera nyene uze gutukana ariko nyene tuzogusubiza hasi uko bigenda kose nivyo bavuga ati Franike umutumira mbayahaga isawa bero tsagira ivyumvi rero ni byiza yuko abantu babimenya jewe vraiment nta muntu n'umwe afitiye iryinyo ntawe nanka ntawe mfitiye ishari n'uwantutse nta ngorane mugabo abantu bakwiye kumenya ko hariho ibintu bidashoboka hari ibintu abantu batihanganira ikinyoma n'ukuri je nzokibeshuza ntawe nzobesha ntawe nzotuka mwa kuvuga ngo wewe ukora iki ndabyihweje nanjye ndasasangura ndabyihweje wewe nuku ibyo ni sawa abarundi rero twese ko tubahamagarira guhagurukira rimwe bakunda igihugu cabo baterere mu iterambere baterere mu mutekano w'igihugu baterere mu kwivuna abansi uburundi bwo bwibumbiye hamwe imigambi y'iterambere ikogwe abantu bari ku kivi hama dukondorera inyuma y'umukuru w'igihugu n'imigambi myiza dufitiye ibisigaye abantu baze bavyuka ku macano badutuka mugabo ko biri kose ntibatuta aho tujya tuvuye iwabo yes mu gusozera n'ikiganiro cacu ku ntama zawe isanzwe zo gukurikirana no munsi hariho bamwe bamaze gukomereka mu mitima bakomerekejwe nini bayambeka ibirato ya mitima yabo itsitaye ntikomereke bara bakomeretse bababaye kubaho ubutumwa bumwe kugira ngo babajwe n'iki babajwe n'ukuri kudasanzwe udasiba kuvuga iminsi yose ntahumure nobaho uko Pawulo yatwandikiye cete ca kabiri c'Abikorinte 13:8 yavuze ati twebwe ntishobora kurwanya ukuri kandi habasomera ahubwo uravyumva ntidushobora kurwanya ukuri kuko twe duhagaze mu ruhande rw'ukuri ni ukuvuga twebwe Bibiliya twemerera guhengamo yego mugabo ukagira aho uhengamiye igice cya 3:8 havuze ngo kuko tudashobora kurwanya ukuri ariko duherereye mu ruhande rw'ukuri mu ruhande
no guhenga mambwa urumva hari urundi ruhande muga twe duhereye mu ruhande gukuri hanyuma nta muntu n'umwe twabonye mu ntumwa n'iza kera yigeze akundwa n'abantu bose kandi benshi yavugira ibyabo babatera amabuye abandi bakabapfunga kuko baba bafise hafi babyumva mugabo ntibaretse kuvuga ukuri n'imbere y'urupfu baravuga bati oya twebwe tuguma tubabwira none ntuze ko Yohana yabwiye Herode ntiyari umukuru aravuga ati Herode we n'ubwo uri umwami akageso kawe k'ubusambanyi uzuratwara abagore b'abandi urabuka reke kuzi byiza bamuciye umutwe mugabo ukuri yasize avuze nta kuvuza rero ni byiza yuko abantu bemera babwirwa ukuri rero urumva nibyo byiza yuko n'abandi bokwihangana umwungere wabo nta kibi arimwo ariko anyomoza ikinyoma avuga ukuri kuko twahamaye kuvuga ukuri kuko na Kristo n'ukuri mukozi w'Imana turagushimiye cyane yego nahita bakenguruka ubonye kandi gusubira ukundi kuvuga ukundi kuri baza gukomeza imitima ya benshi bamwe bagakira bamwe bakahakurira inyigisho zidasanzwe bibaza yuko ari igihe cyiza cyo kugira ngo bamwe bashobore kubandanya kandi bakira kugira ngo bashobore kumenya ukuri amakandi ukuri kubahe kwidegemvya jambo rimwe ku bakunzi bawe basanze bagukurikirana ni bahungu icaha hanyuma babe mu ruhande rw'ukuri nabindi yes merci beaucoup wose adukurikiranye Apotre Isidore ambassadeur Mbayahag musanze mukunda musanze mukurikirana mu bigiye bitandukanye mwivuga butumwa kuri Hungica Ministry abari ku butumwa igihe cyose mukomeza mugenda mufashwa no kuri African TV bwa twasesangurira byinshi bitandukanye kandi amahoro ukuri kubahe ukwidegemvya murakoze cyane